Tie. Ningu kümtsü lakhi aktsüpishi kholveni. Nikhomqo Alhou tsa no hipi ani. Ibrimi 10:26 lono 28. Kughengu kuchou kirithi ithuluve püzü, ninguno puthapütsa no akhine shauve aye. Akhine ikhi suve tsikepu aghashi kiu kiu mu khilemu kahavai. Tipau zükhulo msa khokhoshi kugha thabe kiu eno Alhou ami loghuno pam joshile kemi kütsaveni kiu woche kiu kheni ai. Timi khuno Moses yeza hebdeni keno, timi kini momu küthüno paye pimive akepi shikiu vecheo kiu mu kimiye kiu shimono pithive cheke. Kuchou kirithi ithuluve no puthapütsa no aküxü atholo xauve aye. Msa khokhoshi kugha thabe kiu eno Alhou loghu ningu shou ikighoni kiu kheni ai Alhou timiqo. Ishi aghungu xülo idapüthu kiu koha kiu lo iloghilve kimi. Hiye oghenguno eno ighenguno kiu toi akivi lakhi kea, kükümgha lakhi kea. Alhou no ningu kimiye no oghenguno eno ighenguno kukho khipe do shilupeni, shipivitsü kiu ithulu kiu do shilupeni, shikimthe kiu do shilupeni, thakütsügho kiu do shilupeni, chighi phelu kiu do shilupeni, iqi phelu kiu do shilupeni, hepolu kiu do shilupeni. Alhou no khokichile kivi otsü kiu itsü kiu do shilupeni, lajupu khilu kiu do shilupeni, sukusho inkhusilu kiu do shilupeni. Alhou kikimiye, Alhou kikimiye kiche kholongolve ke kiu toi kükümgha ke Alhou timiqo. Okusa anye, ashi kükümsü, ashi mloghime, aksüjeli xapusü igha gha ye. Aghungu küsü, ashi küsü kümsü, Alhou no shipivitsü peniu. Alhou ne kithela igheno kuchou no Alhou sükupo shilu kiu lo kümgha kiu shilupeni ke okusa anye. Ningu kümtsü kükha no akighini shini, Alhou shikimthi kiu tsüni, Alhou ghungu kimthe no ningu gholo mla tsüno, ningu lüthülai küxü lo, akikili kutomo shilupeni, shikipivi kutomo ithulupeni, Alhou nguaghi no ningu gholo chitoi tsüpeni, Alhou nguaghi no ningu gholo ngo tsüno, aküpüghü lo akemqo kümtsü peitha lono, papulo lono, Alhou mla kiu lo kümgha kiu shilupeni ke, ningu kümtsü akighini shiluveni. Alhou she, Alhou she, Alhou she. Kimiye kini kupu kino chito akeu lo, kiveo kiqheu. Aki kiu sükümsa kümtsü ouke Ampeu ni no shikimthi ani. Nono atsala ghi athude ghi kümtsü akiveo pesü no ni küxü lo kümgha tsüke Ampeu. O ni pulo no ghi aküxü achini shaghi no athude hipau lo. O chini kimthe kilo chesi ghi no. O sasü kupo shilu kepu do kivi nono kümgha tsüke. Ado kivi hipau pesü no ni küxü lo kümgha tsüke. Ampeu shikimthe. O timi kutomo no, atsala hipau qo lo, o chini kilo chesi ghi no, Ampeu aghungu lo idapüthu kiu, küpüghü hipau lo sini shikemi ani putsai. Ikemu Ampeu, hamiye, aküsü no tsügha pi akemi, ithau mla kemi ghi ani ke, o tishaghi pinamu, o ningu ye oge zülo, akimqhe no chitoi ke, miqhe mla ikeno kutomo ke, ikemu nono ni küpü ni kimiye kiu vecheo, itiji athude hipau lo, o chini kimthe kilo, o phulupeni ke Ampeu, o ji khulupeni ke Ampeu nono ado kivi pesü no ni kümgha tsüke Alhou shikimthi ani. Nono ni kimqhe kümtsü khilve tsüpeni ke Ampeu lo khunju ghi ani. Ningu kiu no mo chesi ghi no abo kümsa shiwo veni shamoe kemu. Chesi ghi akeu hipau lo ningu ye mghalu ni shani. Ningu ye khokimthe ni shani. Ningu ye thakütsüghü ni shani. Ni likhi ni chighi phelu ni shani. Tighenguno Ampeu. Nono ningu lüthü lakhi ki khuju tsülo. Oghungu küka, oghungu mi küka no hipau lo mla tsüpeni ke Ampeu o shikimthi ani. Itiji ghi Ampeu qheti. O timi khije hino o chini kimthe kelo puthughono, aküpüghü khilu ni shani keno, oghungu kimthe no lüthü lakhi ki shepchi tsüpeni ke Ampeu o shikimthi ani. Oghungu mi küka no ningu lüthü lakhi shepchi tsüno, chesi lo gha kimthiu pelo no mo, au kümsa shino idio be muni ke, oghungu kimthe ningu gholo ngo tsüno, ningu küpüghü hipau kuthu no kishi khau shi tsüpeni ke, Jisü jelo no apu vilo la jingkhu ani. Amen. Alhou she, shikimthi kümtsü qasüpeni shani. Iküghai keu lothemi, ipekulu 14 14, itiji tsato shiani. Ningu itehi ye, ningu ye, thoslo ye, tugha khani avelau no lothemi kukuho kuho chinke. Ikemu ishina akimchi shi lothemi, ena itimi qo ghong no, akighini, eno taghi akimiji shi sükhai kuhou veni kighenguno, itijino Lothemu phalo, ningu no kuhou kelo akümla gho pektsülve chekeu, itijino pesüni shiani ke tighenguno, kimiye no Lothemu ushers qo, volunteers qo ighino akümla gho pektsülve süpeni ke shikimthi. Eno shelo shighi akümla gho kighini, ili kümghali sema akheu itimi ishi kusani. Youth volunteers qo no ikuchekelo, asüna lakhi ishi pithuluni shiani, itimi pha vecheono, thoghu hi middle salo Sunday school shimo nani kepi, asakütami kuhou nani kemu middle salo Sunday school kuhou nani kepi, tipau pesüna pithive tsüani shikimthi. Sülo Ampeu jelo kümgha keu sütsülo, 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 sülo Ampeu jelo kümgha keu sü. Ninguno lepheni, ninguno lepheni, sütsülo, sütsülo, ninguno lepheni, sütsülo, sülo Ampeu jelo kümgha keu sütsülo. Sülo Ampeu jelo kümgha keu sütsülo, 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 sülo Ampeu jelo kümgha keu. Ninguno kukhuni sütsülo, ninguno kukhuni sütsülo, sütsülo, ninguno kukhuni sütsülo, sülo Ampeu jelo kümgha keu sütsülo. Sülo Ampeu jelo kümgha keu sütsülo, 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 sülo Ampeu jelo kümgha keu. Ninguno ini sütsülo, ninguno inini sütsülo, sütsülo, ninguno inini sütsülo, sülo Ampeu jelo kümgha keu sütsülo. Sülo Ampeu jelo. Sütsülo, sütsülo, sülo Ampeu jelo kümgha keu. Ninguno piuni sütsülo, ninguno piuni sütsülo, sütsülo, ninguno piuni sütsülo, sülo Ampeu jelo kümgha keu sütsülo. Ninguno lovini sütsülo, ninguno lovini sütsülo, sütsülo, ninguno lovini sütsülo. Sülo Ampeu jelo kümgha keu sütsülo. Ninguno ini sütsülo. Sülo Ampeu jelo kümgha keu sütsülo. no lepheni sütsü lo. Süla Ampeu jala kümgha keu sütsü lo. Ningu no piu nya sütsü lo. Süla Ampeu jala kümgha keu sütsü lo. Ino kümtsü züxü shi akighini shiveni. Akimithe, akimithe kha keu lho, Ampeu oshikimthe ani. Ajukuvü eno ajuaje kümtsü oke, niye keu lono kheza kipu kum kahai. Nine keu pesü ghi tseghe no mla ani keno hi kümtsü oke, Ampeu Alhou oshikimthe ani. Akümlagho, amlulu no pighi püzü, ni Ampeu mla ani ke pi püzü no ghi tseghe no, ochine kimthe lo pighi püzü mla ve keu nono shikimthe tsüni ma pi, ovle khinju ani. Saghi mla ve kimi ghi nono kümgha tsülo, kughengu aphimpi pano akümlagho shigho phusighi va ke, nono kümgha tsüni ma pi ovla ju ani. Akümlagho ipektsül keu lo Ampeu Alhou, petheni shakimi ghi alo kütsü shi peithalu pelo. Petha kelo, ojaje shilughi, oje pipi lughi, peithalu pe kipu shi nono kümgha tsüni ma pi ovla la ju ani. Hi kümtsü pektsü pe saghi ve keu lono shikimthe tsüno, ikhilu tsüno kümgha tsülo pi Jisü jala no inkhulve ani. Amen. Amoshe. Itehi ye ado kivi pesü no xaqhemqo tsa ani, Alhou lono aghungu tsa kütüghü keu agha ye pilpeni ke shikimthi. Akimchi le amqo kini lono chilveni atughu no Lothemi Middle eno New Colony, IC Ili Akani Achimi Group Leader eno ino V Hokiho, akiniu no Inglho Lepe ado kivi pesü no tsa ani. Kümtsü lau Alhou she. Atughu shi shexena shikimthi keu pesü ni tutu peghi akeu lo tsülpaghi ani. Eno tipau lono aküpüghü kümlami qo shikimthi ningu apachepu aküpüghü la jesütsüke alokivi shi khilve ani. Itiji ningu apachepu no Alhou she khile pheni shi akeu, I see the Lord. Ale hipau ye Isaiah kakulono hepe püani, ipüzü ninguno khimemi tsauno phene shiani ke, ike khuano nisi tsauno ta ala ithi küphani shikeu aghaye, Isaiah chapter 6 tipau lo phisi qhekelo tipau lo ithulu nani. Nongu pelo no ghi akighini lono ningu saphu tsüghi ale hipau ini tsüpeni shiani. Kümthimi, no kiu kümsü ania. Itehi ninguno pheni shiakeu ye Hindi le. Jai Jai Prabhu. Hiye Sunday school itimiqo no phechekeu le keu hu. Lhotemiqo ghi pi ithi akhanikeu. Nonguqo pelo no ghi ningu lo phesü tsüpeni shi ani. Orara shi gha phesü ni. Nongu no phesü keu no ighono la. Ita aho kulu shi phelu nani ke. Nonguqo pelo no ghi phesü tsüpeni shi ani. Jai Masih! Jai Masih! Alhou she! Jai Jai Prabhu Yeshu ki. Middle eno New Colony lo themqo eno Inglho lepe amqo kini lono Alhou je pipi vesü keu lo Alhou no atughi alo shi nongu küxü lo nongu kibo lo kümgha tsü peniu. Itehi ye Lothemi eno itimiqo shou kükümgha kighini akighini dolu ni kighenguno azu no new pastor ni vukhuno pithive ketoi atikau ashou ngo akemiqo, itimiqo eno Lothemiqo ashou ngo akeqo hilai alu lo vesü penike nongu küsü ani. Azu kuphe kipu shange, kimu amqo kini shiva kihu, kahave neng kihu, tighenguno khala chungu akemiqo no azu hila stage la hila, kupkhove no chena, kütami ye pututa ala ishi puthughu vesü peni shiani. Khala chungu akeqo shikimthi hila azu iloghi vesü peni shiani. Volunteers qo. Volunteers qo kimiye na kila azu eghena. Assist peni shiani shikimthi. Amu. Amu huta, huta. Volunteers qo shikimthi azu ipeghi tsana kitla. Na kikina keu khokhine pe moke, ikeu kumkumo ke, ta alo tipau kighina pekthil vesü peni shiani puthughu neng ke. Ni kukuholo itimiqo, Lothemiqo ghono akighini shini shiakeu lo akighini kimiji kitla petsüni shiani. Niu itimiqo pülanaghi aghokulu küxü xülpe, apuaza aghokulu Alhou sükümsa küxü xülpeni ke, kighithimi apuaza juaje shinikemi pighilpeni ke, inkhutsü peni shiani. Lothemiqo pülanaghi Alhou sükusho, ampe bothu lono, eno hipau züloghi akighini lono, akighini kilo lono, Alhou timi hami lono, Lothemiqo lo akithi kütüghü sükeu ani. Tighenguno akhomu kümtsü pülanaghi, Lothemiqo lo akithi kütüghü tsa keu lo Alhou no kimiye tsüpu tipau ghi khilvetsü peni ke. Sükusho, eno aküxü laghi pha kemi Lothemiqo, phi hemove no, training lo akemi, eno aküxü laghi ghenguno, Alhou lo inkhu akeu, panongu ghenguno inkhutsü peni shiani. Phi khi khive no, competitive exam qo sa akiqo, Alhou no panongu saje akeu lo kümgha tsü peni ke. Niu Lothemiqo pülanaghi khia kulu shena, Alhou pükhu belu eno ashi aghungu sena pükapütsa peni ke, exam sa akemiqo, phi ha akemiqo püla alo kütsü shena kighithimi kivi shil peni ke. Ami kucho küxü, eno ataghi ashekhau shi, niu Lothemiqo pülanaghi ami kucho shekha na, akimithe külakpu shil peni ke. Akighini kimiji, hingna lo kümsülükeu agha ye nongu no sükpha tsüpu inkhutsü peni shiani, tla akhongu akemiqo Lothemi itimiqo nongu ala puthughu tsü peni ke shikimthi ani. Akighinimiqo shikimthi khakhemiqo kimiye na tla azu pesü peni shiani. Au bekeu ye shina ke kima au pekhena kimiye pu panongu ghenguno inkhutsü peni shiani. Ningu kütamiqo kümtsü, Lothemi eno itimiqo ghenguno aqo shi panongu ghenguno akighini shena, ashekhala niu atsa piu Reverend Kughato Chopi ES shikimthi akighini kishakha tsü peni ke o shikimthi ani. Ningu kümtsü akighini shini. Alhou she, Alhou she, Alhou she. Ampeu shikimthe. Ni kupuni kimiye shikeu lo. Ni kukuholo Ampeu, ni Purna Bazar akukuholo. Ni itimiqo Ampeu no ishi ashe kivi aegho kivi kümgha tsü ke o shikimthe. Itimi hipaqo pülanaghi aghokulu küxü xülpelo. Itimi hipaqo pülanaghi Alhou sükümsa küxü xülpelo. Itimi hipaqo pülanaghi Alhou kikimiye panongu lo pighi lono. Ami kucho sükisüghi keu, kikhekighi keu küxü xülpeni ke. Aighi lo keu pülanam panongu shi küghüzü vepemoni ke Ampeu o shikimthe. Apu aza gholo keu khükhülpeni. Ampeu Alhou sükümsa khükhülpeni. Akighithi kimelpeni. Kaku phinshi khephilpeni. Alhou no niu itimiqo ipo. Ampeu kikime kichikho o süksho kholo khesipeni kegho shikimthi. Ayeghi lo shiküpsa jeli qo lono nono niu itimiqo peküsüpe khesipeni kegho shikimthi. Ni kukuholo niu lo themiqo Ampeu. Alhou no ajoni kivi kümgha tsü kegho shikimthi. Alhou no agüzümi ta khakhetsüpeni ke. Kighithimi, Ampeu Alhou, Alhou sümsa no ami kuchou lo khikemi. Ajukuva aje kipi aje kusho ni Ampeu ni Alhou. Oshikimthi ani. Tikheli achipisha mukeu süche de hipau lo. Akukuhou no akimchi shi. Süksho eno kükümgha kighini. Hothemi ghenguno inikhu kea kughulo süketoi. Migha ghinamu. Apaza no alo kümsü shi. Ati anuqo no alo kümsü shi. Tijo kümla chine ki pheghi va ke. O Alhou akivi aki kheuno kimiye kütüpu. O ithi sala hipala gha kemi. Eno akoi pala kihi küsümi. Akiphe akihe ghenguno. Ahua apeu kipe lau kula lau chekemi. Akucho pu o kihi küsü kholo. O süksho kholo khesipeni ke. O khinjo shikimthi ani Ampeu. Kime chekeu Alhou akivi aki kheu. Tija kuhou no. Akimchi shighi lhothemi. Eno itimi kümtsü ghenguno Alhou süksho, Alhou kükümgha kighini, besüni keghenguno aküpüghülo süvekeu lo, khijeni alo kümsü shi, okümla chine ki pheghi va kelo Ampeu nono, niu lhothemi, itimi hipaqo kümtsü kihil tsüpeni ke, o khinjo shikimthi ani, ashi kighithi aghungu kighithi, ghengulono tighala la chekeu, vecheo no itishi, akighini achine ki hipala ighimla vekemi aghi pepinamu, nono nipu noqo, ninga noqo kümtsü o süksho kholo khesipeni ke, o khinjo shikimthi ani Ampeu, o qeti, o vekeu ghulo kilo apuna aza no ati anuqo sasü, Ampeu Jisü pelo kümgha tsüpeni ye, ye sasü pheghi ke ghulo kilo o kükümgha ithulu ketoi. Itishi ningu, apu shi akemi, aza shi akemi, oqhemi, eno akighini mihi jihino, aupe khepesü, ni tianuli hipaqo, tikheli lhoksa lono peküsü shotsüpeni ke, o kükümgha kupukuno shipanongu shoile pukhutsüpeni ke, akümsa pa aküghü pa mhikikhi, akithe aveksa chekelo no peküsü tsüpeni ke, akighini kimiji khije pesü ovle inikhu va kelo no kimiye kütüpu, o khuano shamüzülo, tomla venkeu, ajaje sa venkeu, amheqi venkeu, aghi pepinamu itishi. Akighini küka hipau vecheo no, nono panongu kümtsü jukimchi luvetsü no, o kupukuno süksho kükümgha tsüpeni ke, apu jeku, anu jeku, aghungu kimtheu jelo no khunjughi inikhu ani. Amen. Alhou she. Hoshe. Lothemiqo ye tishi nongu ala ngovetsüpeni shiani, itimiqo ye epel venani. Lothemi puthugho akiqo nongu küsüni shiani. Ningu Alhou kishele pheni ke. Lothemiqo nongu ala puthugho akiqo azu ipeghi tsüpeni shiani. Hila ipeghi khamna pinamu, kumkumo ke tila puthugho nani. Nongu alkha khala chu ipeghi tsüpeni ke nongu küsüni. Alekishemiqo shikimthi hila ipeghi tsüpeni ke nongu khunjani. Ale sheni shi akimiqo shikimthi ale pungu shetsüpeni ke nongu khunjani, ale pungu shetsüpeni shiani. Lothemiqo, nongu no ikuchekela. Nongu no pukapsa chekeu, nongu no anhezüphi chekeu, atsala hipau vecheo no kuxolpeni ke. Ighono ilhelpeni shiani, Alhou putsalpeni shiani. Kuxokhipe, ithulu masa keu ani keu nongu no. Pukapsa keu lo Alhou ye nongu kimiye tsü nani ke tighenguno. Nongu pulono ghi, amlo kütsü shi Alhou putsalu, ilhe akelo no Alhou putsalpeni ke nongu küsüani. Ningu kümtsü ghutulakhi, ani timi luveni, ningu ghutulakhi, akükümsü amlo lakhi shena, ino, asheküshu shena, Alhou kishele pheni shi akighono akighi shiveni, amlo lakhi shiveni. Alhou akiviu, ni kupu ni kimiye chekeu. Ningu no ne kithela ighani, okishele pheni kighenguno, Ampeu nono kimiye kütüsüpu, ningu lo tsala kiki khuju sülo. Lo themqo no Ampeu ipighi no, ale phe ilhe, Ampeu ilha keu vecheo, o pütsa lupeni, aghungu lo ashilo, ime akeu sa akeu kümtsü shipiu lupeni. Ampeu Alhou no, o timi khije hino itehi, puthughengu no Ampeu Alhou, okishele phe, ojipni shangeno, nono kümtsü pütsüno, ongwagha ko kümtsü kümtsü kümgha tsüno, akishele phel keu vecheo, ilhel keu vecheo, Ampeu Alhou no kümgha tsü peni, ale sheni shakemi, akighini ko bombo peni shakemi, kümtsü pe itha tsü peni ke, Jisü jelo no aphulu la shimkhani. Amen. Kümtsü pütsüni. Ningu ghutu lakhi itaghi, ghutu küthü, Alhou she luveni. Alhou she! Alhou she! Alhou she! Thano ye, ningu kümtsü no ithake toi, shikipivi kuho kuhoni shiani, ikihu, ado hipaqo ye alokuthu ighanki kumo ke, ikiu shilkemi ye akhamzü sheni ighila ighono alokepi, itaghi nongu ghi aghili kutu aghi nani, aghungu lono nongu ghi aghili kutu ani tsake, ikemu itaghi kümtsü lo itaghi ghüthü ghi mghalu peni ke hi pilani. Ite hiye Alhou tsa, nitsapiu Reverend Kughato Chopi, Executive Secretary, SBAK Nito Mount, ado akiviu pesü no niu Reverend sani eno ashi kuhokutolo ogholono pekthil vetsüpeni ke okhunju ani. Hello. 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 Alhou she. Alhou timi khije hi kungha lo unke ghenguno no ayeghi lo sheruma sakepu, achipisha inke mokela ipi hukhema sakepu, hoho kuha kelo eghilva kelo kümtsü lo kümgha keu shilupeni. Agihu pesü niu senior pastor, eno pagholo Alhou kemi, deacon board chairman, pagholo mlakha kemi eno küpülümi, khije ghengela kümtsü lo Ampeu Jisü Khristo jelo no kikimiye petha pesü kümgha tsü ani. Ni abotlo no nongu lo kutpom lave kemu, tijino huthono nongu lo kükümgha küsa jino kuta keu lo, izumi Alhou kemi no ighono akivi shighi, kütsü ghive keu, inikhu ghive keu gholo kükha ghi ningu tiji Alhou tsa chilu kepu shine. Ishi ningu atsa to, tiji pine kuta keu ye, iqigha keu lhothemi. Iqigha keu lhothemi. Kiu daghulo kisha inkeno ningu lhothemi iqigha ghi masa kea. Momu iqigha mo kemi ye kiu shive inke ghenguno no ningu lhothemi qo ye iqigha keu avehupu shive inkea. Ma ye iqigha keu lo kiu khathi, kiu kükümgha, kiu jaje kive inkea, ipi keu küghani ningu qo ithiji. Apunoqo, azanoqo, iqigha keu lhothemi ipi pe akeu lo lhothemi vehu tsa ishi kumoe. Bible lo rukeu gholo kilo apu kümla ani, aza kümla ani. Pu ningu ipe kula keu do 14 ajo 10 lono 16. Hila pugla süpe pa keu ye ipe kula keu do 14 ajo 14 lo ani. Pu tile hi iqigha ngo khelo ipi ani. Kemu ino peone kuta keu ye, ipe kula keu do 14 ajo 10 lono 16. Hi kümtsü phenguno apu kümla, aza kümla, eno lhothemi kümla, eno iqigha keu lo kiu anke lo phulu anke. Tighenguno no itiji paqo lo jupkhupu ningu Alhou tsa küghani kuta ani. Israelmiqo ye ampe 400 shou akughu kilo ngo ache, teni kümtsü no ithani. Kughenguno panongu saphe süsü, akha yeghi lono tusho kikhi kükümgha yeghi lo uche kela tilehi, hi ipe kula keu do 14 lo tipau do ke. Tilehi, Egyptmiqo no panongu phepuve, ipu panongu ucha, yemu Egyptmiqo amulo thimo, timi sübo süghimi, alo kütsümi, ningu timi kini kütsü no pechekeu, timi hipaqo lakhi no pu qhepe qheve mlave chekeu, timi hipaqo puve no pa ningu ye amheqini a ipikeu, mulo ighive pu panongu hasü cheke. Ipa hasü chekeu dolo Israelmiqo kizü azüghi kulaghi ani. Eno athiu no Egyptmiqo no panongu puve kemu taghi hasü cheni. Tipau dolo Israelmiqo ye kungchepe ngove. Tilehi no Moses no Ampeu Alhou vilo inikhu keghulo kilo Ampeu Alhou no pikeu ye iqinei ikhelo. Atsa ajo 14 lo akeu tipau ke. Iqinei, iqighai, inakhoi, mchomnu kepu. Echipla ghi pa tishiveni che, ishe pa tipau tsa pikepu, ino nongu sacheni ke ghono ngo, iqinei, iqighai, ino kiu shino kuta ingela tipau ikhelo, ipikeu tsa ke ajo chighi pidile küpülümiqo. Ninguno ajo 12, 13 lo jona pa ye, Israelmiqo no Moses sasü alheküghai. Tsakha alheküghai pa ngeli. Hi toi keu veküsa azüghi athiughi, mlaghi meme nge zükhu ye Egypt lo aqaye khemu shi ngwa keu pa vithono, no ye kishi Alhou vilo inikhu, Alhou ye vilo kiu pikeno itehi ye, azüghi no azüghi, athiu no aghi mi ngo vekeu alo ni saghi va kea, ipi alheküghai. Chithoghi lo lhothemi kutomo no apaza sasü alheküghai nishi. Nighi hu pano taghi kea ye, nighi hi pano taghi kea ye, nighi hu palo phi kea ye, nighi chi kea ye, ni tipaghi kea ye, ipi apaza sasü alheküghai ni. Achighi thitsüvai. Sapthuvai, achighi thi kivitsüvai. Ipu tipa thikhau ye nono itsü, phu kepu ikemu, phikhive yekhive kethighi, apaza sasü alheküghai ni. Ni kughono ino hipau phe akela tikümsü lo ai. Kutomo no apaza sasü alheküghai ni. Timi pana tishipu tishivai, tipau no ishipu ishivai, ipu ni ye ipikeu alheküghai keu kümza puke, Israelmiqo ghi ajo 12, 13 lo Moses sasü alheküghai. Ihi toi keu ghenguno ye Egypt lo mani sasü kha keu pa vithono. No ye Alhou vilo kiu pi, Alhou ye vilo kiu pi keno ni sa hipa dola khiva kea. Ipi alheküghai. Kemu Bible kiqi lo Moses ye Israelmiqo khoshile pi amoe. Kemu Ampeu Alhou vilo Ampeu. No nei vilo hipaqo sauli pi pike kumo. Pi ikua kina aki kini khepu tsakhu küpütsa pa nisheni. Kini hipau dolo kiu shivele pikea. Ipi Alhou vilo injuke. Apuna qo azana qo. Tije gha kemi Alhou sa shilo akemi. Ati anu liqo no ningu sasü alheküghai keu lo, ogholo, igholo, ololo, ilolo, khoshile lu kepu lakhi mükahai. Kemu apu Alhou vilo, nono ati anu hipaqo itse, ni hipaqo khape kiu shiveni kea ipi, apu Alhou vilo inju masani, Moses no, Ampeu Alhou vilo, inju keghulo kilo, ninguno ithulu akeu ye ajo 14 lo, Ampeu no, nongu ghenguno aghi shivetsü nani, nongu ye iqigha, ngo kelkhi ngolo. Alhou no khoshile tsü ketipa ke. Ampeu Alhou no, nono sasü kichighi akeu, nono sasü kükha akeu, tomla no akeu, tipau sasü aghi shivetsü nani ke, ola khape ngo akeu, khakhivetsü nani ke, ikemu okümla pu ye iqigha, mshomnu kepu, no kiu shikepu kela tipau lo ngolo ipi aza tsü ke. Ninguno Isaiah kedo 26 ajo 20 lo jona pa ye. Isaiah kedo 26 ajo 20 lo jona pa ye. Iu timiqo nongu kilo ilo püzü nongu hukikha khavelo. Alhou lo ghutave moke kutolo ado kitila ghenguno iqighai ngolo shipe pani. Isaiah 26:20 lo ghi shepe pani shiwe. Wa ghi shi hipau ye ado hami ghenguno ke. Athokhai pa ye ado hami ghenguno ke. Ghija ke pa ado hami ghenguno ke. No ye tipau dolo kutu pe ngolo. Omlo hukikha, onheti hukikha, khave no kutu pe ngolo. Tishena pa ye Ampeu no oghenguno aghi shi nani. Lhothemiqo. Ningu kutomo no, ningu nheti, ningu mlo, ningu kükümsü, hukikha khamo no, aye khala kiu shangela tipau ghili kigha no, tina zühu mo veni, tina aloino mo veni, tina kimighi u veni, pai tishikemu chimo ve, pai shikemu shimo ve, pikeu kimighi ani kemu, Isaiah 26 ajo 20 lo tipa keu ye, iqhinhei agho kulu shi ngo khelo. Nono tomla no akeu ghi shi, Ampeu no ghenguno aghi shi tsü nani ke. Alhou no shikepu ani, ningu no mla kepu ani, apaza no mla kepu ani, ati anu no mla kepu ani, lhothemiqo. Lhothemiqo, ado hami, oküsami, lhoksa launo itsüvelo. Nino vilo pini shi akeu. Ado hami, oküsami, lhoküsami launo itsüvelo. Ado hami, alhoksa chukhukusho khilhai lano itsüvelo. Alhou kuthu chani chemo. Hipau lo, ningu kümtsa ithi ighi kemi ghi kutomo akhani, nighi phiche keghulo kilo, Ye ni khemla ni ghi kutomo mle ghi kyo. Timo ni anhe thime pu kuto kutu pelo achine kiphuche kyo. Ni khemlo kutomo ghi khujupe khuju ghi kyo. Ikemu ni apaza no night fasting ulukela khimo vezümo no ni akighi shekyo. Iba akisami qo no 80s khala akisami qo no ije kutsukeu ye pastor kughato. Pastor kughato, pastor kughato ipiche. Kela 80s lo akisami qo no prophecy shikeu hu fulfill shimpa cheno shi. Pa Alhou kanyem pastor ipikeu shimana che kea Alhou shikimthi. Khadere kinna 15 lono 22 dolo pastor shiluke. Khaghi 80s lo akisami qo no. Ino panongu lo ishomo, panongu lo khiptsümo, ino totimi sasü küksümo, ishepi ije pastor kutsuke, pastor tepi. Kela Alhou shikimthi, khadere kinna 15 lono pastor shiluke, Alhou shikimthi. Chene ino nongu lo penne, Bible lo ye pepa keu gholo ino prepare keu tsa. Ikisami ithulu wa kemi gholo no ni anhethi mie, ni akhave, ni mlo nhethi ikükümsü nhethi khave, ni apugho lo aza gholo, akighini kime chekemi, achine kime chekemi gholo kümtsa ikhoiqe. Ipu timi qo no, ni ye pastor pi ije kutseke. Kemu ino ado hami, imlo inhethi hu kakhave pu kuto kutu pe ngo keu huno, ishi pela shi, Alhou kaghi lu pekeni Alhou shikimthi ani lhothemi qo. Okisami kiu kalo no ye isüve kepu kela itiji kuto akighini shinani ke. Ni o pela tipau kihi penshani, tina khe, tina kin, tina küthü, tina tipau laghi la, hipano hipa laghi la, hipano hipa laghi la ipi. Aje kihi pe ngolo, ipu no tipaqo ghenguno akighini shilo. Ninguno ajo 15 lo, Ampeu no Moses vilo pi, Israelimi qo vilo, azü ulepi pilo, azü ulepi pilo. Azüghi ani, athikhau ghimcheni, kemu Alhou ye athikhau idio lepimo, idio pu Egyptmi qo sasü, alupe kilive pu Egyptmi khuve pu, nogholo xüna kepikeu tsa pikevelo, kemu azü ulo. Azüghi no aghoki kumo ipu ocean, azüghi kulaghi akeu lo azü ulepi pe. Kuchono wa azü kupunu azüghi tovekela ye, Alhou no Moses lo tipikeu ye. Ino okukela, aküsou lo pechekeu hu, no tipau azüghi shou pekhelo, eno aza tsülo, azü kijevelo, ipi aza tsülo, ipi tikhi Moses lo tipe. Moses no pano pechekeu küsü pekhe, eno aza tsü, ino Ampeu Alhou jelo no aza tsü, ani azü kijevelo, ipi pikeghulo kilo, azüghi kijevekeu ninguno Christ lo ithulu ani. Apu noqo aza noqo, nono kugha thapa keu küsü, nono inikhu chekeu küsü, nono pulu chekeu küsü, pekhe kepu daghulo kitokela pekhelo. Ati anuqo no shinikeu no apugho kula aza gho kula la atho khaghi no aveksa ghi no mo, apaza no Alhou jelo no pikeu no agholo. Ipu apu no aza no akighini shekeu pulu chekeu küsü pekhe keghulo kilo, khakhinani thono, khakhinani. Alhou shikimthi khakhinani. Kemu apaza no achipila küsü pe amo keu, achipila Alhou vilo inju amo keu, ike ati anu achipila apaza pape amo keu, tikuma lakhi shiaghi cheni, kütau ye kumo. No, ishi lhothemi qo no mathematics shipimi akeu, answer ipeghi ngono akeu ino pine kutani. Ajo 16 lo küsü pekhelo, eno azü shou chopono, aza tsülo, kijevelo, ipi aza tsülepike. Moses no aküsü pekheno, aza tsükela kucho azüghi küta shive. Tiji, lhothemi qo nhekithelo ye, unemployment. Akümla ithulu amoe, ipikeu tipau no full stop shipu ngo vena pa ye, no tomai. Ye service alaghi lakhi ke, alaghi kutomo khaine. Ighina ilo chekeu ghulo kila, Kohima Dimapur la achi psha moe. Ipikemu qa amlo kumto shipi lo ghi ke. Qa veje ilo tolu vena. La, ipu la ala na ala mo pa ne pi zu mo kemu shingo ba. Kemu cheni thono ipi akighini shipi ghi kelo loighi ba khakha ghi, loighi ba khakha ghi pu vejo ilo tolu ba. Nagami ghi lo akümla ithulu chemo kepu nono pichau vena ba no qesha kipcha lo ngo ania. Kemu kuha kishena ba la cement pesü la 16 ipeghi keu ye te kuha kemu no tolani shi. Po kemu no tolani shi. Akighini shi kemu no tolani shi. Tighenguno no Moses vilo aza tsüketoi. Itishi apu noqo aza noqo. Ningu Kimiye pu nipu kimiye tsüle ninga kimiye tsüle pikeu kighini likhe toni chemoe. Ampeu no khe chekeu no ghol chekeu ipi ningu küpülü küsü pekhema sakipu do aghulo keu tuani. Ningu no Khakthami, Jache sakedo, 14 ajo 3 lo. Khakthami akedo 14 ajo 3 lo. Apaza la. Apaza ye aza na mishi chekela na, punu kela na sapthu ke kulo kela apaza kutoku. Ai, shipu kithi ki nongu sapthu vai, nongu sapthu vai. Ke Bible ithulu akeu ye, Khakthami akedo 14 ajo 3 lo, Samson mishi akeghulo kila, Alhou no azaz keu no Samson paza vilo. No ye kiu kiu jimo yekevi, eno ber jimo yekevi, ishi hiu lo ber kahava we. Kemu hipau zülo ningu no Bible pe akeu lo ber ani ne. Kiu kiu jimo yekevi, eno ber jimo yekevi ipi pe panike. Ike aza hipau ye, apu mishi akeghulo kila, aji kimo ye pe pamo, ber jimo ye pe pamo. Ya, apu noqo aza noqo, khuna ithani, nono ber jili kimo ye veke ghong nono, opo anga ye timi khemi akumto shimla pu. Ilo kive keu alo ilo kela timi hekulu ve ghili veno shi. Bible lo rukelo. Ber jimo ipi akeu ye ove keu kulo kila ghi, aji kütau ye kemo ber ye ta. Eke kumo kumo piye chekini tighenguno no, Khakthami akedo 14 ajo 3 lo ber jimo yekevi lo shipe. Ke Samson paza ye ighono aghokulu shi tishe. Akiniu no, pa punu veke thiu asa tsatsü kevine ishi pike asa tsatsü moe. Ighono Alhou ghokulu gholau no sapthupu aküka ighi akumto ighi pa ye timi kümza pithilu veche. Ikemu apazau kutokumo lono kumpu, palkhi pa kutokumo lono. Mishi akela achipi, sapthu kela achipi, pa ye akaghi ithulu ve, pa ye akumto ithulu ve, ipa khana Samson ghili kughae. Ikemu pa ye onkhu achipi shimo veke. Onkhu achipi shimo ve. Alhou no atughu, apaza no akiniu, aküsami no aküthu, ipa pa ye iqighai, answer iqighai. Ikemu ishi lhothemiqo ye aküsami no atughu. Apaza lau no ithulu ani ye apaza no akiniu pa Alhou no ashekha khiveke, onkhu puta püzü shamu iqa answer ipeghini chemu. Kilemu answer ipeghi mo tipaqo ye. Ikemu Bible lo ye, apa Alhou no atughu, apaza no akiniu pa aküsami no aküthu ke. Ikemu ishi tiqhelimiqo aküsami no atughu e. Ipa Alhou aju ithulu amo kemu, Alhou msa ani kemu itaghi apaza vecheu no ighi ani keu apaza no akiniu e. Ipu kishimo ye Alhou ghi tipala sükhani. Ikela answer ipeghi amo. Samson chive shi. Samson chive. Pa sapthu keghulo kila apaza ye mathematics achipi lono sapthu kekela pa no khuve keghulo kila. Pa ye aküsami no atughu shive. Aka akumta akeu khekzau khezau ve, ipu Delila no pa pishi khive keu, ningu kümtsü no ithulu ani, lhothemiqo, itishi, o mathematics, tipa achipi kumo lo aghi no pa ye nono akha kupujo onkho shi anama khilemu answer ipeghini chemu ke, no ye tipau kilima sanani, tipau kilima sanani. Ningu no, James akedo 4 ajo 4 lo. James akedo 4 ajo 4 lo. Khuno ayeghi kha sasü shou küsampami shinkela Alhou sasü aghime. James akedo 4 ajo 4. Timi khuno ayeghi la thime akeu sasü amlotsa küpütsa, tipau gholo chingo, tipau sasü xü, ishipu tipau sasü xünkela timi tipau ye Alhou sasü aghime. Ipa Alhou ghimqo no qa akela Alhou no panongu jun khicheni shipe. Ye jun keu ye timi Alhou ye ha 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 nuni chemu. Kemu nono ime amo ojumo ke. Nono avesa amo ophumo ke. Tipau sa penke. Hothemiqo iti hothemi tsa kugha inke ghenguno no. Aküsami pighilo, apami pighilo, kümtsa khoiqilo. Kemu kiu no pa momu li ha kepu kiu ye hamo kepu kela, no tipau ithi masa. Azü kütütü, ipa no kiu shikela, akusho pa gholo vena pa, no ti akümsa pula cha. Kiu alo kiu de kela tipau aküsami shilo, pa alo mo kelo no ye tsüghüvelo. Ne no lhothemi shi süghi ke. Aküsami apami anamu, panongu no kukela aküpüghü kumo shive na pa, iya, iya. O ne thoghu homework shimpe keno. Nene unane pu, o, tipau lono aji kushipu chikaku phiuveche. Timi no kuana shina pa ye, ne tije akibo tipala akirin shine pi pangela ne kümsü ngene pu ne pano khe pu veche. Ano ala mo ke ipi mo, ye mo ne ne vihu kuku sichi upu, chena pu kapsa kha chene. No tipau mkapighilu masa. Ningu no botho bage do 49 lo. Ningu no botho bage do 49 lo Joseph ghili kugha chene. Joseph ye ithoi ghoi keu lahila zai keu totimi züla pa ye iqi ghailo na shi. Lai, lhothemiqo. Ighono ithoi lahai keu ghaghu totimi züla no Joseph lhothemi apu hipau ye iqi ghailo, pa kutulo, pa küsükhilo. Pa ye palo kuto, ne tipau mine amo, Alhou gholo ne ipikeu pa tipau, pau mathematics na pa ye achipulo ngo akeghono, apu na pa shika pa keu, aza na pa shipa keu, Alhou gholo masa keu tipau na achipulo ngo akeghono, kütau extra ala ighi keu ye pa ye, moi te achipi kumo pi miluloi, tighono pa ye kijemshiloi. Yo, opu no kijemshi akeu, oza no memshi akeu la. Metsa qime no ishi shi sakipemshi ankeu. Opu no oza no ishi ampemi shipa ashila aghungu lo ampemi shi akeu ye, ovilo pikhamla keu kutomo aghi shilo tolu pu chipu. Ishi hi khankeu we. No ghi cha aghi shi tipala tolu angu no. Nye titoi kepe likhi shop khibel nangi thono aghi shilo tolu moke thaqhila khile moile aye venche mo lhothemiqo. Pishi nongu no aghi shi akeu ye, nongu ye, agha kaha keu ghi shi shanshi. Khaghi ni ghulo kila ye azüta ngu no aghi sheke to cheke mo ite nongu ye sound proof agha kaha keu ghi shane. Ipa aghi shi tipau ye, o likhi po phone lono ghi aghi shane. Koma aru ithumla pu küsa kile keu ghi shi shane. Ipu tiye kümsa pue, aru ithumla no ove khive keu ghi shi, ti khella ngo ane, no akighini ala shi masane, no ala aghol masane, no ala Bible phi masane, no ala achine kikime masane lhothemiqo. Chena pa ye, ishi opu no oza no ningu no, aru aje ve akeu no ala itaghi, aghi shila kije tolu kela tije itaghi no ye aru aje ve nana shi. Ye Joseph ye, tishike, Daniel akedo 1 aru 8 lo. Daniel 1:8 lo. Daniel ye itimi kumoe. Pa ighono kije kusho lakhi lo ngoe. Ipu officers qo training lo akeu alaghi thono hiye constable qo kumo ke. Daniel no training lo akeu ye hi officers training lo ai. Ipu officers mess lo kiu tsü chengela tipau chukhupa tsü ai. Yemo Daniel akedo 1 aru 8 lo. Niye kisheno ilikhi ishi pikhiven kea. Niye kisheno achuqa akhushe baqo chushono ishi pikhiven kea. Ipi bali shibano kagha thana shi. Ipu mess manager shi akeu lo kime pu niye achuqa baqo chumo ke ye tsüni tsüghü likhi tsüle be aza khu ke. Lhothemiqo, oksami opami no kiu kela chusho ajeli shaghi bepi namu, nono ighini kelo no sakipemi shini bi kümsa ghina bala. No ye ochuqu küta masai, no okusho küta masai, no aghila küta masai, tishaung no osamo tipau shikpunane, ikemu nono oghila küta shimana pa, ochuqu ghola küta shimana pa, okusho ghola küta shimana pa ye, no timi no kiu shola ngelo no ghi ti sholnane, ningu no Daniel akedo 2 aru 19 lo jona pa ye. Akau no asamo pumo keu. Hepho bengi aloktsümi akighi timi kümtsü kusüke khuno mpimlai. Panongu tipikeu ye akükau, nono pumo keu likhi mo nivilo bena pano hepho tsüne. Kemo keu pumo kela ti nivilo pumo keu hepho tsünge. Akau no tile no aghai deve, le kümsüna ve ye no aloktsümi khanthono. Tisha kelo timi hemno. Oi, Daniel ye akughu kilo ngo akeghulo kilo ni samaghi hepho pi. Ke Daniel vilo pirile pi. Daniel no hipau hepho ngezülo aksamqo vilo shitipe, iksamqo. Ningu akighini shine. Eno Alhou no küsüpe pa akeu ningu piye penke ipi akighini she kela tipau jino. Tipau jino, ishi panongu küpütsa kela tipau jino Alhou no. Kho ya kükau no asamo pumo keu eno akigha kusho pu Daniel vilo ve. Thano ya kau vilo ghi pu. Akau, nono pumo keu ye tishi, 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 shi pumo kena be, Tike, tike, tipau ke. Loi mihiva. Akiniu no akiqe tipau pa ne ipi kela ye pa mheki qhipütsa, penye ke pa ye ghono palo inomo ve kemu akiqe pütse. Lhothemiqo. Chupikhimo kemi, xüpikhimo kemi, jupikhimo kemi, mlapikhimo kemi no küsüpa keu phunlani ke. Kemu alokütsü no akighi thina khije khije shiaghi puma, ani thila kitiqheve, akini la kitiqheve, akichi la kitiqheve, aküxü la kitiqheve na pa ye. Timi the khilemu ithulu ni chemu. Aphi vilo aghi namo tower no kughalu ni chemu ke. La tower no kughalu ni chemu ke. Ya BSNL tower kholopütra püzü ngwa namo ina jiva süpa aghi namo te kughalu ni chemu ni shi. Ke Alhou no tower mlamo keu ye kughalu ni chemu ke. Nono SIM card kilimo ke thakhila ye Alhou tukhoi keu angela ala khitipau kishilu ni chemu. Ninguno Thessalonica mi atughu akedo 4 aro 11, 12 rukeghulo kilo. Thessalonica mi atughu akedo 4 aro 11, 12 lo. Iqi ghai keu küxü xüni keu ye ali khi aghasülu keu shipe. Iqi ghai keu lhothemi, iqi ghai keu küxü xüni keu ye ali khi aghasü keu. Te khuno kelo hula kungu no peghi pu iqi ghai keu sünchemu keu ilikhi lolo ghasü keu ana pa ye. Tipau no iqi ghai lo nani. Hu achipi kumo ke, he achipi kumo lai. Aza ke za diabetes sa ke kono chin, ngo sali sipu sa na ba ne ne he shomo. Ma ye grapes sa na ba ne he shomo. Ku ke lakhi chukta kave che keu sa na ba ye ne hi ba ye i gauna achipi kumo ke chumo e pile ba ke toi. No ne ghen ke lo sakphem shine na ba ye ne thimi hi ba ko i gauna ve pu sha mo. Ipi no ba mili ve masai. Kuno chunshi mono chumoi vankia, kuno shunshi mono shomoi vankia, chunshi anthono, shunshi anthono. Ikemu khanshi achukula ke toi. Ti khali bala nono, shinshi ake do kuno shinshi mo ke ankia, kuno kümsünshi mo ke ankia, kuno chunshi mo ke ankia. Ikemu ni ghin kila shila gula sakphem shini bena ba ye, no ye, shini küsüm no. Bibi küsüm no ashula ke toi, ti khen lo ksa kha hipau lo, achipi shimona keu chukule masai. Timothy akiniu, akedo 1 ajo 5, 6 lo. Timothy akiniu akedo 1 ajo 5, 6 lo. O iqi ghai keu küxü huno, Paul no Timothy vilo pikeu. O iqi ghai keu küxü huno, obza Lois, oza Eunice, ghümala shosülu kena. Tighengu lono ina Alhou qeu shipu, oshou au bekela pa iqi peghi pu no lhothemi kemu no ye, i ghono sakphe keu shiani pi, Paul no Timothy vilo tipe. Timothy, nono iqi ghai keu ami kucho küxü xü keu huno, obza Lois ngo oza Eunice kemu no, in khupe pa keu küpülü ghümala shosülu kena. Ipu chakelo no ina tipa lo no süsülu kena, tighengu no ye no lhothemi küta mihimo no, o küta shi, akimchi shi, Alhou qelo ani ipi Timothy vilo tipe. Hapuna qo azana qo. Ningu ta noqo pela. Ningu ghümala shosülu penshena ba ye. Akighini ala shima sane. Ami kucho ala shima sane. Akhokigheu shima sane. Tishena apa azana akhokigheu ami kucho shake gholo. Ati anu liqono kütau kumpu opu kighini gholo, oza kighini gholo. Opu oza küpülü gholo. Akomna akighini shakeu ghümala shosülu masani. Chena ba ye. Mgha peni ipi akighini shake gholo kila. Mgha chene. Ashe khashi. Ibrimi akedo 11 ajo 24 lo. Ibrimi akedo 11 ajo 21 lo, 24 lo. Moses ye Egypt tianu li shiai. Pa ye akükau nanga napu shiai. Pa ye akighi pishi saptü kemu time. Pa ye Egypt kighi thi tsakhi thire kemu time. Pa ye ighono akikihu alongo ai. Kemu Moses no tipikeu ye. Kughou Moses no asa theve kela. Kughou Moses no kichimi shive kela. Tle ipa no shi tsa kümsüre ye muno kwa. Moi. Ne Egypt mi kumoi. Ipu khu kya, iza khu kya. Ipi gheo kela ye. Pa ye Egypt mi kumo na ghive. Pano tile no shipe, aro 24 lo. Ado ikhonhei Egyptmi küka qholongo pa aje veno, akhü tivida khüla, amlo imechengeu zükhü ye. Ado ikhonhe Israelmi qo lo aqa khemmo shive pu, akhü kupuju lo alokughuno khüne ipi Moses no chi khakitha shiluke. Tighenguno no pa khakitha kive gholo no, Alhou no, pa pulo shiaghi pu pano, Israelmi qo Egypt lono independent ithulu keghulo kilo Moses no sakiphe shiluke. Lhothemi qo, niho pelo itishi khakitha hemshi peni shiani. Niho pelo itishi, ye o mathematics achieve shimono aghena pa tipau itaghi research shi peni shiani. Achieve kumo lo aghena pa ye disorder shi aghena pa ye order lo khi peni shiani. Kiu lo khangu no ye achieve shinange lo ni o pelo itishi tipau kümsü peni shiani. Shela atughu lo püsü veke toi, ipe kula ke do 14 aro 14 lo, i khine ngo khelo, ado hami khine ngo khelo, oksami obam no kiu kiu bag na mo tipaqo lono puta süpu, no khine Alhou gho kulo ngo khelo, shena ba Alhou no ado achieve lono, ola khapa keu khakhinani. Ningu tla ke akibishi khobe sunguni. Akibishi khobe sunguni. Itishi ye akimchi shi, iqhi ghai keu lhothemi, ivu nhei keu lhothemi, kutu kulu lhothemi, ipi ningu ahoi po shange ghenguno no, ni itishi ye akighini, lhothemi qo ghenguno akighini shitsüni shiani. Nono okimiji, kiu angela tini khulunani kemu ni itishi. No ghenguno ini khusüne kuta keu ye. Khuno qono mathematics achieve lo shimla na angela itishi. Nono phulaghena pa itishi. O disorder shipe ngo akeu tipau order lo seghive pu. Alhou no ashilaghi aghungulaghi okha khisipe ke. Ni itishi ghenguno akighini shitsüni shiani. Samson no Alhou no atughu, apaza no akiniu, aküsami no akuthu kiqi lono apaza no sapthu kelo pano, asa theuve keghulo kilo, aküsami no atughu, apaza no akiniu, Alhou no akuthu lo khiveke paye pau ongkhu achieve shimove. Moses ye Israelmi no phunoi, kempa khikütsü shi akelo no, Egyptmi libe chuve, Egyptmi khwai lono khi thughe, Egyptmi phemni umni thughe, Egyptmi kighithi ithighe, kempa no asa theve keghulo kilo pau mathematics achieve shiaghi mo keghenguno no, pano kümsü kitheno, paye Israelmi kethono Egyptmi kumo ipi pekhelu keu lo, Israelmi kümtsü no amlo khive, eno Alhou no amlo kiqi shipu, akha kha küxü lo, timi shiaye no sapthuve pa keu huno, Israelmi sakipeu shilupe ke. Nipu no qo, ninga no qo, ni itishi, alakusho lono, atsa hipau pesü ovilo pinke, olaghi kiche tsünke, okümgha tsünke, ni ophui ghi ani. Ni lesson hipau kuta keghulo kilo, lhothemi khakhin lange ipi akighini shiani ghi ani. Apuna qo azana qo, oteu no qo ye, athokha zülo, aveksa zülo, unemployment zülo, tiqhelu lhoksa zülo, Egypt ngo, azüghi dolo ngo aketo oteu no qo amlo imi ani. Ni itishi apuna qo azana qo pelo, okighini, oküpülü, küsü, sükha pesü, Alhou pütsa peni shiani. Eno itishi otighenguno, ono ghenguno no, alaghi lo khakhilu keu kighini shilu peni ke, ni nongu pelo cha kighini shi peni shiani. Kemuni akhoto shi lhothemi qo, itishi nongu ghenguno ini khutsüni ke ghenguno, pulaghi kemi ye, o, ni itishi ino kümsü chekeu lo, keu ano shipimi keu aghi ye, Alhou pelo tipau lo kütsü tsüpeni ke. Ayeghi lo aküsami apami no kiu kiu shiaghi pe pinamu itishi aküzü no pike toi, ipelo anhi thimi lupe, amlo akümsü ki khalupe, akini ki khalupe shipu, kiu alokughuno angela tipau lo potolo moke kutolo, aküsami apami no kiu kiu shiaghi pe pinamu, ni achipi ghenguno ponike ipikemi aghena pa ye, ni ghenguno akighini shitsüni. Tighenguno lhothemi qo, kiu kimo pulo keu aghi ye, neo pelo hila azü lo ghilu peni ke, nongu kusani. Lhothemi qo, pulo kini me aghi lo ghilo, nongu kusani, hamela kungu ghi kughilo, kumo kungu ke, azümi qo kungu kughilo. Sha ye totimi qo hila kungu kughive hiu lo stage lo. Totimiqo no hiu lo ikugheve kiptimiqo no tiu lo. Acheghini au bepu inikhuni kelo kiptimi totimi. Ei, hila, hila, hila azü lo. Totimiqo no hila ikughi lo. Kiptimiqo no tichil lo ngo lo. Eno itishi, ati anu hipaqo, Egypt ngo, azü ghi dolo, avehu iza ke toi. Panongu no, apu sasa, aza sasa, ilhekügha keu itishi ningu pesa Alhou vilo. Nipu hipau ghono, nipu, ninga hipau ghono, ne keu shinkea, ipi, apu no aza no Alhou qhemqo no itishi akighi shikeghulo kelo. Khakhina nkene, kukhophena nkene, tolna nkene, tighengu lono itishi lhothemiqo, nono kiu kelo, o puputa vekeu, zaputa vekeu aghi aye, no tipau kimighi khulo, kila ta hila ta azü lo ghi, nongu hila ta lo ghi, hila ta lo ghi, akisami kutomo chenge, ta lo ghi, kila ta lo ghi, hila, ninga ta lo ghi, hila, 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 okisami phivilo lo ghi, kutomo cheni hula, atikhawa akisamiqo, ningu itishi. Tila panongu, tuchomro tsülo ipu, ningu tolkivda khila akighini mqo. Ningu pe khepesü, nipu ninga hipaqo ghenguno akighini shine. Panongu no ashila ghungulo sakpe shilo na pa ye, Alhou raje kije shilo nani. O raje kije shilo nani. Akukuhami raje kije shilo nani. Achinemiqo, Alhou qhemiqo. Nono hile Alhou qhe akeghulo kilo no. NPS lo, UPS lo, NSSB lo, akukuxu lo ipeghi ye, ye tiye, omla ki khipu ke kumo kea, tighenguno no itishi no ye, niu lhothemi hipau ghenguno no, Moses no qani mloi ke toi ningu lhothemi hipaqo ghenguno qani, keu pelamu ide chilio, Egypt mi qa kheshik thebe mone, ikemu Alhou no, panongu ghenguno kiu kutape khava kela tipau lo khalo ngolu penke, nipu noqo ninga noqo kümtsü lo lo ghimla vamtha, hame kungu ani, hame khala ngu ani, ikemu khile khile ngu aghi be pnamo, akighini hipa ye atholo no pu nangene, akighini hipa atholo no pu nangene, nono khile khile ngu aghi be pnamo hila au pe khapu inikhu keu ye, nono achipi lo ngu aghi ye akighini tipau ye osho iku nange cho. Apu noqo aza noqo. Ati anuli, achighi tsütsüve keu no tava kugha shi kümsüpu. O kümla piye kahava kugha shi kümsüve na pa ye. No Alhou zülo kükünlo sai. Moses ye aqha khena sapeghi veke. Kemo Canaan tomo kekutolo pama khwake thono. Ne nongu sapeghi va ke te nongu ghoshivele pipumoi. Tighono apaza. Ashikighithi aghungu kighithi tsüva ke tava pi kümsü kelo. Panongu no au kugha küsü ithulu mo kekutolo, alakhu ithulu mo kekutolo, akimi kivi anipu kivi ithulu mo kekutolo, oma khothono. Tighono apu noqo aza noqo no itishi, Moses no Israel miqo ghenguno no Alhou sasa ilhekügha ke toi. No ghi itishi Alhou vilo inikhu penke, nio khunju ani. O lhothemiqo, itishi, o mathematics achipi shimo no aghi ye, Alhou no tipau lo research pu, o pelo itishi munu vempheke, itishi no huthono, o ghenguno akivi kutho süpenke, o kimilo tolu penke, ningu kümtsü khayo, Alhou vilo akighini shino lo. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, Ino pulolu.